Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mwaswera bwanji ya malawazanga konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanyi hapa Limpopo FM, programu yathu imene timaicha hanga saona pa Limpopo FM. Choyamba ndifuna ndipereke moni muli bwanji amai Joyce Banda, muli bwanji akabambe, muli bwanji Peter Mutharika. Ndikanatha kuti ndipereke moni mbali nayi koma zindivuta kuti ndipereke chifukwa chonoti nangasali kale komweko anapita anatisazika kuti apita komweko, ngakhalebe akukana kuti iwo sali kumeneko. Ali Comrade simukutchula tokena kale konse ndi sindikuchula chifukwa ndikachula ndiye kuti titukwanidwa, komado ndingoyankhula wamkulu wamva ndipolo kupita ku khoti azakafusa kuti sanachuletu dzinatu. Landran moni Enoki Jihana, Landran moni Morris Muntali, Talandran moni Frank Mwene Fumbo, Landran moni Kumbo Kachali. Alikoma mono umene ndwantendere ndi moni umene ndikufuna kupereka ndicholinga ndi nkhani imene ndikubwera nayo pano. Muli bwanji ino Prophet Mbewe, muli bwanji Prophet Sabao, muliko bwanji Talandran moni Prophet Sabao. Ali lero koma zili bwino ndene kuti inde tipereke moni kwa Prophet Prophet Sabao, Talandran moni abusiri Talandran moni Limpopo imakukonda ninose. Chigawo chakumadzulo kuno ndikubwera ndi nkhani Malawi, nkhani yovuta kwambiri, nkhani imene ofunika kuti mulitsegule kwambiri ndiye tipange chiganizo kuti kodi chisankhochi chipitirire kapena sichipitirira. Ndiye uthengawu ndikufuna inu azipani zotsutsa mundimvesere bwinobwino. Ngati mukufuna kutenga gawo mukhoza kutengapo gawo, komano ndikufuna azipani zotsutsa mundimve bwinobwino. Ndi chifukwa chake ndikufuna kunena kuti kabambe ndi azisogoleri ena onse Enoki Jihana komanso Frank Mwene Fumbo, Anessa Kumbo Kachali, my mother Joyce Banda komanso Bambwanga olakucheni okalamba. Akukuonani ndiwo kukalambako koma ifeyo ngati ananu sitikukuonani kukalamba chifukwa chonoti tikakupemphani ndrama ya sugar mmatenga ndrama ya sugar ndikupereka kunena kuti mwana wanga tapitani mukagule sugar, amayi anu akuti nyumba muno sugar mulibe, mkaka mulibe. Ife timafuna zokalambazo ndi zimene timazifuna ifeyo.
choncho chigawo chakumadzulo kuno ndofuna ndikupempheni apita Mutharika komanso mayi yanga Joyce Banda kunena kuti tamukokani Enoch Chihana, tamukokani Kabambe, takokani a prophet yo tindi ma prophet to a prophet ambewe tatenga na prophet ambewe Anessa Kumbo Kachali komanso osaiwala malume yanga Frank Mwene Fombo abwereseni pafupi ndicho linga chonena kuti dziko limulombole ngakhale dziko lilivute kulombola kwake komatu silivuta kulombola. Ndofuna ndikuwuzeni lero inuyo nonse azipani zotsutsa ngati muyende limodzi ndi Limpopo FM, ngati muyende limodzi ndi Comrade Ntanyiwa, inuyo palibenso kunena kuti kuvutika chisankho ichichi ngakhale akonza maplani kunena kuti china chilichonse azigwirisa ntchito anthu amene anachoka ku Nigeria follow aja chifukwa kunabwera tu anthu aku Nigeria follow amene anamiza achakwera komanso Malawi MCP yanamiza kunena kuti china chilichonse tizikapangira operate tili ku Nigeria tizikapangira kumeneko. Mwatumizira uthenga amenewo kunena kuti Comrade Ntanyiwa akuti nayenso apanga zotheka Amalawi ngati anthu sana uone moto okuyaka nyumba osaziwika kumene kwachokera moto mkungo yaka zichitikatu chaka chino. Mavoti saberedwa, mavoti amene ataberedwe kungoberedwa ife kungoziwa zonoti pano akuchonga kuyasa mavoti tonse tisafala tonse tisafala mpaka pazapezeka anthu amene azisayang'anira dzikoli kuti mpaka tisapeze mtsogoleri amene tonse Amalawi tizamukonde. Palibe kulowera pa window, munalowera pa window munapanga ma demonstration mukakaniza anthu upanga ma demonstration, but this time around no one will use the window to enter to go inside the house, and we will make sure that no one alowere pa window kuti akhale mtsogoleri wa dziko la Malawi. Pa 16 September tichita kusankha tokha ifeyo Malawi kuti tikumfuna uyu. Palibe zonena kuti boma ndilomweri, boma silomweri, boma tikusintha. Zonse zimene mukunena kuti boma ndilomweri zimene zija mukakhala kumene koko mukamanamizana chifukwa mukumakhala ndi maplani anu, but you don't know kunena kuti kodi side inayi ikhalaso ndi maplani otani. Game pa 16 izatera draw whether you like or not. Mark my words, game ikutera draw. This is Comrade Ntanyiwa of Limpopo FM. I'm betting and I'm challenging MCP. You are not winning. Maplani anu onse amene mwakonza sakugwiraso ntchito. Ndendi kupempha azipani zotsutsa yendananeni limodzi, musandidereri, mwende nane limodzi tipulumutse dzikoli. Akabambi tiyeni kampezeni Peter Mutharika, kapezeni Mwene Fombo, kapezeni amayi Joyce Banda, mukhale pansi. You are the only people amene muti chose mavuto mdziko la Malawi. Let them, whosoever wants to go to MCP asiye na apite. Amene alandira ndrama kale kunena kuti ife timapatoka ndicho linga chonota agawe mavoti, aloleni ndo ufulu wawo, ali ndo ufulu wopanga zimene zozo. Samaganiza za Malawi. Nchifukwa chake timathawidwa, ikafika nthawi yonoti tili pa mavuto timathawidwa. Ali kuti achoka apita kugula mpunga, ayi achoka apita kuti ayi ata akagulisa ndolo, ali kuti achoka ata akagulisa ngalingonda. Ikabwera
nthawi womva abwera ni muzandivoteri. Sitikufuna politician womasiya Malawi kunena kuti ndikupita kai kukagwira ntchito zina nthawi inayo azibweranso ndi kuzatithandiza. We are not going to tolerate those nonsense. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Game yapa 16 is do or die. Limpopo. Amalawi ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti anthu folo amene anabwera kuchokera ku Nigeria aja ndi Chukudi Okafa amene iyi ndi system analyst Chukudi Okafa. Komanso kunabwera Kemi Ajaya amene iyi Kemi Ajaya ndi cyber security specialist. Komanso kunabwera Bamideri Eze ndi electro technology consultant. Ndipo kunabwera Ibrahim Musa ndi data management engineer. Anthu amene wanda amene anabwera kuzagwira mu system ija ya Malawi Electoral Commission imene takhati kunena kuti system imene iyi ikufunika kuti ipangidwe audit. Ndi anthu aku Nigeria amene anabwera ndi anthu amenewa. Amalawi nkhani yayikulu imene ndabwera nayo madzulo ano ndi nkhani imene ikupaseni tsemwe achewa anatere ikupaseni tsemwe ndipo mudzidzimuka nayo. Muzifunsa unena kuti koma ndizisankho zomwe zikapena anthu akukonzekera nkhondo. Ndinayankhula mmamawa kunena kuti Akalisia mundiperekere moni kwa Akalisia, mundiperekere moni kwa Mwanga, mundiperekere moni kwa Valentino Piri, komanso mundiperekere moni kwa Kanyemba. These guys game imene aisewera ndipene ndikubwera nayo chigawo cha kumadzulo kuno. Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo ndofuna ndikuwuzeni kunena kuti director wa operation ku police amene ali Amwanga komanso director of operations kuchokera ku department ya defense force amene wandi Akalisia. Anthu amene wawa Amalawi mmene ndangoyamba chonchi akuzifunsa kunena kuti kodi mwana ameneyi zakhala bwanji. Amalawi director of operations ku police komanso director of operations ku department ya army. Ku army ndi Akalisia amene ali director of operations, ndipo ku police kuli director of operations amene tikucha Mwanga. Anthu amenewa anaitanisa zida ku ame kupyolera mwa Valentino Piri. Anthu amenewa anaitanisa zida kuchoka ku Russia komanso ku Israel. As I'm talking right now, zida za nkhondo mfuti zokwana 20,000 zalowa mdziko ndipo zafikira kuja ku Kamuzu International Airport ku department ya timaicha cargo ya katundu. Futi zimene zizi ziri kumeneko. Ndipo ku ame kunachoka anthu okwana 10. Akalisia ndi gulu lawo okwana 10. Ndiponso amene amayang'anira barracks ya kuzomba ananyamuka kuchoka kuzomba ndikubwera ku Lilongwe. Izi ndikunena zizochitika, ndipo mmene ndikunena chonchi asilikala ngoti kodi abwana acha kusowa zinachitika zimenezi. Ndipo ku department ya police kunachoka anthu okwana 50, ndipo anthu 50 amenewa ananyamuka ndikupita ku Lilongwe International Airport kumene timakucha ku cargo ndicho linga chonoti akatenge mfutizi.
koma kunali kukanirana, atenge ndani ndikunena pano mfuti zimenezi zagona kwanko ku international airport. Dziko lathu likanakhala zonoti lingati maiko ena, ndibwezi ndikunena kuti usiku omwe uno tikupita tikukaphwasula kukago ndipo tikukatenga futi zimenezo ndikuziwotcha, koma chifukwa chonoti dziko lathu amalawi ambiri sinafike pachapo changamuka kuti tingathe kupanga zinthu, tingovomereza kwabwera futi, ndipo futi zimenezi zikuzagwira ntchito pa 16 September. Comrade Ntanyiwa, Limpopo FM. Amalawi futi zimene tikuzitchula 20,000 zimene zafika ku Yakago. Futi zimene zizi zikunyamulidwa mawali akudikira a President Lazarus Chakwera kuti abwerere ku Lilongwe. Nde futi zimene zinyamulidwa zinyamuka zizipita kuja tima kucha kusalima kumafuko ndi kumene kukupita futi zimenezi. Futi zimenezi afuna azapereke kwa anyamata amenewa ndi amene atengedwa mosogozedwa ndi amuwanga komanso akanyembawa ndi mmodzi mwa anthu amene amapita kukakwira Aboni Kalindo, ndipo akanyembawa atapita kukakwira Aboni Kalindo anayamba kudwala stroke. Ndikuyankhula pano akanyembawa kudwala stroke, koma akupitirizabe kupanga zinthu zolakwika. Choncho akanyemba ndi amuwanga atumiza anyamata okwana 3,000 azikwanje komanso enachoka ku tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.